Democracy is the people, by the people, for the people. Systematic is Anabero by MCP for Chakwera. Ofufuza ndege akuna kuti the nation should get the report before the president. Bodza nini chifukwa achakwera aiona kali report. The inquiry was constituted by the president to clear the smoke. Zimene apeza mu report limeneli is based on clearing the mist. Akulu president komanso anthu amene amafufuza nkhani imeneyi ndokayikisa. Makalia ali ndi udindo boma Chakwera, supporter wa MCP mu 2020. Jaba Alide anakwatira m'bale wake wa Monica Chakwera, brother-in-law wa president. Mary Nkosi ndi member wa MCP komanso advisor wa Chakwera ku State House. Sunduzwayo Madise anapasidwa maudindo ambirimbiri m'boma limeneli. Chairman wa Sports Council, Vice Chancellor wa University of Malawi, amayendera maplado a Chakwera. Monsignor Tawale ndi chairman wa Public Affairs Committee, analandira ndalama kwa MCP kuti asamadzudzule Chakwera. Systematic anyamatazi kwanje, corruption, NRB kupanga maiti ya fake, paki yangokhala chete. Zonsezi amene akuchitisa ndi Monsignor Tawale. Ndelero akupezeka mu Commission of Inquiry chikhalirecho amacheza Chakwera. Alan Chinula anayimira MCP pa mlandu wa chisankho mu 2019. Amacheza kwambiri ndi Chimwendo Banda. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Pastor Nyirenda ndi mbusa wa Seventh Day Adventist. 2022 anamwitana Chakwera ku Zuzu ndi kupempha nkhosa zikavotera MCP. Lero ali mu inquiry. Mukaonetsetsa bwinobwino opposition, UTM, akubanja kandi Catholic Bishop sanasankhidwe mukafukufuku ameneyo. Amalawi tilimbe mtima. Commission of Inquiry tidzachita pa 16 September 2025. Aliyense polowa mchipinda chovotera osayiwala Chikangawa Forest. History is the best teacher. 1994 Amalawi amakumbukira Thambani kumene kunaphedwa anthu 4. Ulendo uno osayiwala Chikangawa. Kamuzu anatiuza kuti agadama anachita ngozi ya galimoto. Akuti adiki matenje anaumba mtengo ndikagwera ku phedi. Leronso akufotokoza nkhani ya chifunga. Iyayi nyengo sinali bwino. Pilot anapanga mwakuti ndege inaumba mtengo, this and that. Akuluakulu ame imapanga training nkhango zopya. Koma masiku limeneli anatiuza kuti Malawi ame singafike Chikangawa. 1994 kutabwera democracy, apolisi amene anapita kuthambani anaulula. Agadama anachita kuphedwa ndi mahamala. Amene anachita zimenezi anapasidwa mawasauza ndi kwacha ndi John Tembo. Dokotala wa postmortem anamuuza kuti alembe ripoti labodza. History is the best teacher. Chaka chamawa MCP ikachoka, zambiri zokhuza imfa Chilima tidzamva. Black box ndege inadzadza, anayibweza itafika ku Zuzu, kainagwera kokhwitima kosafikira asilikali, zonse zidzaululika. Kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kukuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. 2025 tonse tukagonesa mizimu ya anthu 9 amene anaphedwa ku Chikangawa. Inu mzimu wa Agadama unagona 1994 pamene chilungamo chinadziwika. Lazarus Chakwera akukhala moyo wachikale, akuona ngati this is 1960. Mbuyomu anakhazikitsa Commission of Inquiry ya Marubino
mpaka lero sinatuluke. 2022 anakhazikitsa inquiry ya Chizuma, kunatuluka ripoti labodza. Apolisi amene amanga ACP director anawapanga promotion. Mwachisanzo Police Commissioner Ax Mwanga komanso Inspector Samuel Mwanga anatsogolera pomanga Chizuma, koma lero anawapanga promote. Asilikali amene anabisa black box anawakweza udindo. Pa 10 Juni ndege itagwa, kama jekete Jezebel amalesa polisi kupita Chikangawa. Mpaka lero sanachotsedwe ntchito. Akunena kuti the nation should get the report before the president. Kodi akuwuza ana kapena zidole? Anthuwo anasankha yekha ndi angaliphe monesa report. Akuluakulu, next time osasankha chitsiru ngati president wa dziko. Munthu uyu anasanzika bwinobwino ndi kupita kugula petulo ku Dubai. Lero wakapezeka ku phwando la Idi akutafuna ziboda za ngamira.